Usted, ¿cómo se llama ese animal? León. El león, hágalo duro. ¿Cómo? Vamos a ver si está el león. Sí, el león. Hágale, papi, vaya, 3 cosas. Listo. ¿Usted? Elo. ¿Cómo? Burro. ¿Cómo? Burro. ¿Cómo hace el burro? Eso, hágale. 2, 3. Eso, así es. ¿Usted? ¿Cómo se llama ese animal? El perro. El perro. Hágale, 4 cosas. Otra. ¿Usted? ¿Cómo se llama ese? El burro. El burro, ya lo dijeron. El gorila. ¿Cómo hace el gorila? Háblelo duro. Así. Hágale. ¿Usted? La oveja. ¿Cómo hace la oveja? Eche para atrás. Cuac, cuac, cuac. El pato. ¿Cómo? Cuac, cuac, cuac. Hágale, cuac. ¿Usted? Duro. ¿Cómo se llama ese animal? Gato. Hágale, el gato. ¿Usted? ¿Cómo se llama ese animal? La serpiente. Serpiente. Sí está, correcto. Vamos. ¿Usted? Duro. ¡Aú! ¿Cómo se llama eso? El lobo. El lobo. Sí está, correcto. Hágale, vaya. ¿Usted? ¡Mu! ¿Cómo? ¡Mu! ¿Qué? ¿Cómo se llama ese animal? La vaca. La vaca. Sí está, hágale. Cucuruyú. ¿Cómo? Cucuruyú. ¿Cómo? Cucuruyú. ¿Cómo se llama ese animal? El gallo. El gallo. Sí está, correcto, hágale. ¡Ve! ¿Cómo? ¿Cómo se llama ese sonido de animal? ¿Cómo es? ¿Se lo olvidó? Sí. ¿Cómo se llama? Oveja. Oveja. Vamos a ver si está. Sí está, hágale. ¿Usted? Maduro. ¿Cómo se llama ese sonido? La paloma. Paloma. No está. La fila. Me. ¿Cómo se llama ese? La abeja. Ya lo dijeron. Mi. Maduro. Mi. ¿Cómo se llama ese animal? Caballo. ¿Ah? Caballo. El caballo. Sí está, correcto. Hágale. Cotorrito, miau, miau. ¿Cómo? Cotorrito, miau, miau. Cotorrito, miau, miau. ¿Cómo se llama ese? El cotorro. El cotorro. No está el loro, eche para atrás. ¿Qué sonido de animal va a ser? Nada. Bueno, la fila. Maduro. ¿Cómo se llama ese sonido? El pavo. ¿Cómo? El pavo. ¿Cómo hace? Hágale, si está, vaya. ¿Usted? ¿Cómo? ¿Cómo hace ese sonido? El búho. El búho. Si está, correcto. ¿Usted? La gallina. ¿Cómo hace la gallina? La gallina. Si está, hágale. Bueno, hágale. ¿Usted? El cerdo. ¿Cómo? El cerdo. ¿Cómo hace?
Vamos a ver si está el cerdo. Ah, sí está, hágale. ¿Usted? ¿Cómo se llama ese? El águila. ¿Cómo es? El águila. ¿Cómo hace? No, así no, así ¿Cómo? Cuatro. Esto sonido tan raro. ¿Qué animal va a decir? El sapo. ¿El sapo? Es un animal que hay. ¿Cómo hace el sapo? Venga, otra vez. Hágale la rana, vaya.